ambiri tilephere osafunikayo alamulire tapweteka Malawi. So it's not about me, it's about the people. Funso ndikumati kodi abale tonse amene tikufuna upresident sitingakambirane ndikuona kuti angatisogolere pa tonsefe ndani? Komano aliyense ine nakhala omaliza kukatenga mapepala chifukwa chani ndimadikira kuti ati andipeze ndani azandifunse kuti iwe tigwirizane tigwire ntchito limodzi olo ndisakale vice president palibe kanthu olo ndisakale president palibe kanthu koma amene wandiyitanayo apange zonena kuti Amalawi apume. Ndikuti mundimvese ine nali womaliza kukatenga mapepala ndakatengera kunzuzu anthu sakutenga mapepala bwanji ndimadikira kuti mwina mwache zimene ndimalankhula zoti okuba mboma iyayi okuba mboma tisamange mwina wache akuluwa apanga chidwi kuti iwe tabwera tigwire ntchito limodzi olo ndisakale vice president olo ndisakale president bola mfundozo anthu atani kodi nadikira ndipeza aliyense paika ine ndima ndati abale nonsenu ndima pomala chali limodzi lomweli kodi munawana kale ndili mwana timakhala mbali mwasewu ndikumaona gali moto muli mwini wake kusa vu yakayo vu mnapanga eti tukwa nimemazikae ife anthu chimene ninganene gali moto ikadusa timafula gali moto yanga iyo vu yadusa inazo yakayo vu yadusa koma tikamati yanga iyo koma nkati mwa mulimuni wachetu iyo ulipanja uli yanga iyo komanso ena ndikamaona ma presidential candidates ena ine ndikhala president ndikamayang'ana ndimakuti ine yanga iyo inu iyayi zina umati ukaona umanena kuti you are taking my life for a joke. Inu alisangu zambatuka akazanga ndapita ndifa ndikatenge mapepala ndikhale president. Inde ufulu ulipo koma tidziwe kunena kuti kuthesa mavuto a mziko muno safunika chibwana. Kusafuna kukambirana uyu voti yake ipita uko, uyu voti yake ipita uko, uyu voti yake ipita uko, kusafuna kugwiriza nako. Inu ziko limudziwe kuti asogoleri timafuna tikale ma president si chifukwa choti tithandize anthu iyayi koma tikale ife aini yake tikanakhala ndi chikondi tikanakumana ndikuti olo ine sakale president mukhale inuyo bola anthu apulumuke zinali zabwino. Ine sindikulirira upresident iyayi ndimanena kuti chimene Mulungu afuna kundipasa andipasa. Kumene ndikuchokera ine munthu osauka kwambiri ntchito ndimalirira ine ndimati abwe Mulungu mukandipanga ine kukhala mphunzitsi wa ku primary ndikugula njinga moto ya Yamaha ambuye ine olomutanditenga ineyo mwandikwanisa koma Mulungu andichosa kumene koko mpaka na kuzakhala vice president ndimati ambuye Mulungu chasala pano kwa ineyo ndikubwezera kwa anthu zimene mwandipangira. Ndikamalowa misika kapena nyumba za anthu walwa nyumba za anthu osauka muzaone nyumba ndimakhala ine nyumba imene yoyo mati yosaukayo mmene momo Mulungu analowamo kalekale sanatulukemo amakhala muti ndiye inu ndikalowamo inu ozichepesa Mulungu tu chilowere mmenemo sanatani kodi ine ndimalowa ndikutuluka ozichepesa ni ndani? Mulungu wakumwamba. Nonse muli apa ndinu anthu oopsa kuopsa kwache nako
onse andale timanyada monsemu kumango kupasani osa kupasani ulemu lero tumukuopya kale timazemba maliro kuti machitika maliro iyi asandiimbire ndatopa koma lero tikumachita kuyenda kodi bale maliro mwamvera kuti ko maliro pamene ndikunena kuti aliyense akhale pamalo pake. Ukapeza munthu wakhala pamalo pasakhala pake amachosedwapo. Vuto lalikulu limene lili mboma wina sakunamizeni boma ili achakwera a president chakwera zimene amafuna kuti zichitike muno sizi kuchitika. Chifukwa chake anthu oti agwire ntchito sana akhale pamalo pawo. Mupeza ndikupasani chisanzo ananena kuti tizisesa. Mnamva iti tiyeni tizisesa bwana chilima alipo anthu anayamba kusesa zapitirira anasiya. Ndiri ineyo ine silinganene kanthu kuti apanga ni chakuti munthu ndikusapanga iyoyi zachibwana sinimafuna. Moyo wa munthu ine tunaberekesa ana mchipatala manja awa ana manja umu anthu amwalira manja umu. Moyo wa munthu ndiopsa zachibwana iyayi. Alipo anthu wenda mmakomo akulephera kugona chifukwa chani? Umphawi. Ineyo pakati pano ndabwera vice president mwaima inu ukuku ndakupangira ni chani kuti mbwere kunoko palibe. Mwanyamuka uko kubwera panopo kusonyeza chikondi. Mzako akakukonda iweso mndani kodi unkonde. Palibe apapa amene ali mwini wache munthu nonse ndinu ana a Mulungu. Ndimanena zulo kuti mwalira talira nthawi yayitali ndi umphawi. Mwana akamalira akulira mwana umatha kubwera ndi switi tonthola iya tonthola kutenga switi panga kumika switi nkamwa mwana matani. Sokono munthu wankulu wa ndevu zache akulira iyo utenge switi kuti panga asekula kukamwa. Sopano lero mwazunzika nthawi yayitali mwalira ndi umphawi chisango chasala pang'ono ndi andale akubwera ndika 15,000 ka t-shirt alipangani inu pali nzeru. Nthawi ino ndiyoti mukavote mwa nzeru. Nkhani ina fetereza ine ndili komweko achakwera ananena dizona tifuna fetereza mugule nthawi yake yokwanira. Osamunamizira munthu silinganamizire a president ifoti ndikuendera mbali ya ukuyo akuendera ukuku ayi chilungamo kumanena zoona. Chifukwa kumunamizira munthu Mulungu azakulanga. Anasimikizika ndipo anandisankha ine ngati state minister responsible for public service delivery. Fetereza achitike. Kugula fetereza ako amayo ngondo kuli anthu kokagula fetereza kukupezeka anthu amene sanaine akula fetereza ali komweko. Mbava ndikamati mboma muli mbava. Ndinakabatu nthawi ina yake akundipanga interview Wanda Msisha. Ndinanena kalekale kunena kuti mboma muli mbuzi. Nanena ndinati mboma muli mbuzi. Anthu iya wanina bwanji ndati ayi asali mbuzi yo isamukuze. Asali mbuzi yo isamukuze. Asali mbuzi isamukuze. A president zoli bakale fetereza zonse anapanga koma kuli anthu amene sanalumbirire kuti akhala president, amene samamumvera president, samamuopa, amangopanga zawo. Pamenepo pamene pali vuto. Munthu anthu akamapanga zopusa mboma pali zinthu ziwiri: wachosa ntchito, wamanga.
Semano anthu akuba sakumangidwa. Ziko lingaende? Iyayi. Silingaende mpangono pomwe. Ndifuna ndikusimikizirani pano kunena kuti nkhani ya mafuta ikuvutayi. Nthawi zina tu Mulungu akakwiya trouser lomengeramba imagwa. Trouser lomengeramba imagwa. Nkhani ya mafuta a president anapanga bwino koma anthu osaopa kumafuta ako uyu wapita mboma muli anthu amene akuyendesa boma lija amene sanalumbirire kuti ni ma president. Chifukwa chani? Amaziona kuti ifeyo a president timaziwana nawo, ifeyo ndi achipani chakuti zimenezo zimene zikuononga. M'Baibulo Eli anali ndi ana ake awiri. Ana Eli amapanga zawo mukuziwa Mulungu anapha. Tikanakhala kuti anthu onse opanga zopusa mboma akumangidwa, akuchosedwa ntchito, ziko bwezi likuyenda bwino. Ndiyeno magamba nkhani za ujeni za timvanet mwafusa nkhani zokhuza na 500 million, half million ya mwana zimene zichamudalemba sine iyayi. Ndiye musandifunse zolemba za ini yache zimene zozo mukafuseko mweko. Komano kungodabwa kokha munthu umata kudabwa atu. Inu mwadabwa kuti langa mwanayo akamwalira. Koma funso nkumanena kuti nanga poti boma limasintha mukazati inuyo mwachokapo ndalama zija azapereke ni ndani? Chifukwa boma linalo zanena kuti ife tuiziyayi. Pamenepo nkhani ina imene iliyopweteka chatenga ni chikundizunza ichi ndachinyamula kalekale chingondilemera. Nkhani ndiyonena kuti ziko la Malawi kuti liyende bwino anthu wache ndi inuyo. Siku lokavota mukavote mwanzeru. Ndikulimbikisa kuti mavuto mukuwaziwa nokha. Aliyense mavuto achakuwaziwa. Tiyesese kunena kuti aliyense paika tisapange za chiwawa, tisadane. Lero ndikulankhula pano ngati munthu amene azapikisane nawo pampando wa president. Mazulo pano ndikulankhula ndi chipani china chake ndachita kwa imbira kodi inu aliyense apita paika mitu yathu ikugwira. Ndiye nakuti ayi chuzi ndikubwera ndatibwera mawa ndikukumana ndi president wina wake wa chipani chachikulu kukambirana. Chikumvana iti nkhani nditha kumanga kamira ineyo ndifuna ndikhale president pa 16 ipo ine osafikapo. Nkhani yayikulu isakhale ya Michael Usi. Nkhani yayikulu ikhale mavuto mati mukakhala nyumbamo mmavutika. Tikamati pakomo panu ndiye moyo wanu. Aliyense wali apa akafika kwawo ngati ulibe bulangete zikaoneka kuti komweko, ulibe chakudya zikaoneka kuti komweko. Ndiye ndikofunika uthenga wa ukulu ndikupempha onse amene akupikisana kunena kuti uziyeze wekha uli ndi anthu. Anthu ene akafika akupangisa songano ngati banking konde. Tiyeni tigwire ntchito limodzi. Ine ndikunena panopo sindikususukira upresident kapena vice president. Ndikususukira ntchito kuti anthu ziyayendere bwino. Kukambirana nawo konseku kufuna kuyesa njira yona kuti zokuba zithe. Anthu tsamanamize. Fetereza nthawi zino tikati fetereza tiyapasa anthu alandire fetereza. Osati kupuni pana kukuvundira mmanja kupuni. Iyayi. Ndiyeno maundi awa mukandiona kuti ndikuyima mpaka na kumapeto ngati president muziwe kunena kuti
akana ena awafu na ime pauka ndiye musavotere iyayi. Chifukwa limenelo ndi litima akuganiza za iwowo ndi akazawo. Tiyang'ane anthu. Pali anthu apapa usiku amazuka atu ndi nthawi zonse. Kuzuka kumabale bwanji njala. Ena musewa kamayenda okamwangulankhula ndikanangofa ine mavuto. Ndiye mfundo zimene ndifuna kuti mpite nazo nazi. Aliyense akale pa mbuto yake. Ukapasidwa kuti ndiwe accountant, panga zawo accountant. Pasapezeke wina wache woti ndi wachipani asakuuze za nzeru. Achipani ali ndi vuto. Nkhwani kapena masamba suma asuka utapika zimateka. Uma asuka usandani usanapike. Ineyo ndinapeza chinthu choopsa chimozi choti muchidziwe ndikululireni. Boma limayipa nthawi ino yoti tikupanga chisankho. Zipani zoti boma siliyenda bwino zimayambika nthawi zino. Amayamba kugawana maudindo. Amayamba kugawana chani? Maudindo. Mupeza secretary general, treasurer general, onse achipani akulu amati ife tinafa bulu tijepo mpanopa. Nkuona chipani cha udia zache madabwa kuna kuti papa tunda ya papa palibe anthu odziwika ambiri. Chifukwa chani? Sindi kufuna utaza ndivutise kuti nafa bulu. Ayi. Ukaasiya tabwera na kondowe. Akondowe tabwera. Awawa ya secretary general tukugwira ntchito limodzi nsanje tukaronga. Koma ngati ndikuona kuti awa paunduna sangakwanise ndikaasiya asakwiye. Ndikakatenga wa ku DPP awangoti haleluya amen wa ku DPP wagwire chani kodi agwire ntchito. Koma zomangoti chipani chathu choka chipani chanucho muna muli anthu ambiri opanda nzeru. Kakhaleni mwazimvera nokha. Ziko lino likufunika anthu amene alibe ntchito ndi dyera, alibe ntchito ndi za iwo ali ni ntchito kuti akawombole Amalawi. Ndibwerezanso pano achakwera zikanakhala kuti zimene amafuna tonse mboma motikugwizana nawo tikuchita. Pakali panopo sibweza kupanga kampeni. Koma akalankhula president chakuti chichitike osachitika. President samakhala nzako. Ine ndo achakwera sinazolowere. Ndine vice president ngakumana nawo ndi bwana. Kukwira nawo ntchito ndi bwana. Nkuona ndili vice president woyamba Malawi munomo osakangana ndi president. Ndine woyamba. Chifukwa chani? Ndimadziwa kuti uyu ndi wamkulu pakalakwika tikambirane chonchi. Koma lero muli zipwirikiti bridge iyo yanasolo ili hapo. Bridge imene ijayo azungu ananyanyala. Chifukwa anthu amboma amanena kuti tipase ni ndalama musanamange. Ndiye amene ajawo ananyanyala kumapita. Nachita kwapempha azungu aja nauza president inawandi atenga. Akuti esesa nabweresa kuwauza kuti bridge muimalize ndi yang'anira ine. Aliyense amene ayerekeze kuti akupemphe ni ndalama ine ndi musupula amene yoyo. Ziko lino lalowa kumphanga chifukwa chonena kuti anthu akuba, anthu samvera president, anthu akupanga zawo komano sakupasidwa chibalo. Pomaliza abale anga mabwera pano tizithokoza Mulungu kuti tili ndi moyo. Siku lokavota mukakumbukire chikumbu mtima. Siku kavota fecha t-shirt kapena nsalu mukavote chifukwa cha chikumbu mtima. Musadane ndi wina aliyense. Bible mulibe kuti tienti mulenge munthu
kapena timulenge mulomwe anati timulenge munthu eti osati mulomwe mtumbuka ayi. Komanso anthu mmandabwisatu chimene madabwa nchonena kuti timakonda kunena kuti awa atumbuka, awa achewa, awa alomwe. Upeza akunenayo kuti yayi ineyo pakali panopa antumbuka iyayi, upeza wampasa mimba ntumbuka. Tsopano iwe uti ntumbuka iyayi pachipani koma wampasa mimba, chopya ndi chani? Kukhala naye muchipani ndi kumpasa mimba, chopya ndi chani? Unama ati kumene kujatu I love you ntumbuka imweyo. Ife ndife Malawi tikondane. Ambuye woziwa kudalisa akudaliseni aliyense paeka akupaseni moyo wa utali. Mumukhulupirire Mulungu kunena kuti zovuta zathu zizatha siku lina. Mavuto ena sangathe chifukwa tili pa dziko lapansi, koma zinazi zizatha. Ambuye akudaliseni, muyende ndi mtendere. Zikomo kwambiri. Kuti timve kuti kodi amatanthauzanji ku zomwe amayankhula. Ndiye tu Dr. Michael Ussi pompano tikhale tikucheza nawo. President mwayankhula zingapo ndithu zambiri zimene mukunena kuti mboma sizikuyenda bwino. Mukunenanso kuti mukhale mukambirana ndi anthu ena makamaka kunkhani ngati za alliances. Koma mwina mukati zinthu sizikuyenda bwino mutanthauza chani muli mboma momwemo? Ndikunena kuti mbomamu aliyense ndi ofisi yake, koma chimachitika anthu ena amazola ndi mphamvu chifukwa cha chipani. Ndiye for example amatha kupita kukamuuza contractor iweyo ndipase ndalama mwakuti, koma amene zimaziwika koma kuti mwamange samangidwa. Anti-Corruption Bureau imaziwa kunena kuti palivutwa apo, koma nawonso iwo aja they are not very free kunena chilungamo kuti amange anthu. Achakwera ndi magwirana ntchito ineyo amakhala ndi mfundo zina zabwino kuti izi chichitike izizi, koma anthu ena pozolowera kusaopa samapanga zimene zichazo. Aliyense akanapanga chimene ananya kuchita bwezi dziko litapita pasogolo. Ndiye mukunena kuti mukhale mukupanga za alliances mukambirana ndi atsogoleri ena chifukwa mukuona kwanu anthu akuyenera kulumikizana. Mukutanthauza kuti inuyo simukufuna kuyima? Iyayi inetu chilichonse choti ndiyimi ndili nacho, maphunziro ndili nawo, ndalama zoti ndiyimirirezo ndili nazo, anthu tili nawo, koma ndikunena kuti isakhale za Michael Ussi, zikhale za anthu. Ngati ineyo kusakhala president anthu ndikusangalala fata kugwirizana ndizabwino kusiyana kuti ndikhale president ndikalephere ambiri tilephere osafunikayo alamulire tapweteka Malawi. So it's not about me, it's about the people. You are saying that there are some people who do not listen to the president, and this is one of the things that is leading to failure by the government to rectify some of the challenges the country is going through. What are you trying to communicate? What I'm saying is the president is the leader, but when he gives instructions, directives, not all directives are carried out. People sit down to discuss the directives and even sabotage the directives, and yet they go unpunished. That is what is a problem. Now you're also saying that you will be discussing with the leaders of some political parties for a possible alliance. Are you suggesting that you are not contesting? No, I'm contesting, but what I'm saying is I'm looking at a bigger picture. It shouldn't be about Michael Ussi. It should be about people. I can forego the presidency for the sake of Malawians. In as far as I'm concerned, Malawians first, myself and others second. But if I'm not going to find anybody, and there's going to be a condition, what I want, one, we should not be nepotic. Corruption should be rooted out, and we should be serious about developing Malawi. And another thing which is very critical, political parties, the political gurus in the party, they shouldn't influence government business. Let professionals do what they know best, because they went to school for that. That's what I'm saying. Who are these leaders you are discussing with? No, I'm not going to tell you now. I'll tell you after we have discussed and the outcome is known. Not MCP? I've told you I'm not talking to, I'm talking to everybody, but I'm not going to tell you which party. And I'm not going to cry on anybody's back
because I have what it takes to be a president. So it's not that I'm going to say, please can you take me? No. I fear nobody in terms of contesting, but I respect them all, because who has been chosen by the Lord will be the one. Thank you so much. That's hoja zake alibe mlandu President Dr. Michael Ussi concluding the rally that he held here at Nyambadwe ground in Blantyre. Dr. Michael Ussi amene nditu ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha hoja zake alibe mlandu, ndipo iwowa angotsiriza kuyankhula pa msonkhano umene amachititsa pa Nyambadwe ground mu mzinda umenewu wa Blantyre. Anena zambiri monga mmene aombera mkota, mwamva ndithu malingaliro awo, kuthekera kumene akuona kuti kulipo